o fe cael trial dewis y gorau o'r bobl ifanc yma. A ma' 'na benderfyniad. Os wir, wy'n credu taw yn ffrendi. Dwi ddim yn mynd i weid yr dyma hi, Ellie Curwood. Fe welon ni hi yn gynharach. Enillydd yr dosbarth y mwyaf hen, gwedwn ni. Dim bod dim un yn hen yn y dosbarth hyn i gymaru ni Eledd yn y fe, ond... Ellie Curwood. Pencampwriaeth Trinwyr Ifanc. Mae'n amlwg wedi dyla llygad y beirniad. Odi mai, amser o'n i'n nôl i weld y pedwar ceffyl wedi leino lan, o'n i'n chwerthin dyma bach gan bod ni'n dechrau siarad achos oedd Eli, oedd y ceffyl yn moyn mynd i'r toilet. A oedd hi wedi gwneud y tric bach arall a ceffyl bach gwyn, mae rhaid i ti estyn rownd, pigo'r cwt lan, lle bo fe'n trochi, gadael y ceffyl i benni, gadael y gwt i fynd. Wedi gwneud yn unan yn y cylchyn. Yn y prif gylch? Dyna beth yw dangos, mae rhaid ti gael dy ddwylo yn frwnt. Na, o'n i'n mwyn arbed y ceffyl? Ie. Na, da iawn Eli, o'n i'n meddwl, dim yn aml wyt ti'n cael plentyn yn neud ni. Na, whare teg, a falle bod hwnna wedi ychwanegu at y peth, bod ti'n gallu ymdopi o dan bwysau. Proffesiynol iawn, oedd. Meddwl am bopeth. Ie. A mae hwnna'n rhan o'r peth, delio gyda nerfau o fod yn y prif gylch. Odi, ma fe, dim nerfau fan hyn, dwi'n credu. Dwi'n credu mae Eli yn fwy... yn becso mwy bod ti cael yr ribanu a'r cerdyn i gyd yn saff a dim colli nhw, ynddo fe? It's been an absolute privilege to be here this morning on Royal Welsh Wednesday. Some amazing classes both in number and quality. You would find such standard courses anywhere, not only in the UK but in the world. Mae'n bod yn bleser wir bod yna gyda'r bore yn ddigon wel y safon a fi bod yn gyffredle wych sydd wedi bod yn staff ni o'r dyrwy'n ben a y dosbarthiadau am nawr. Ond dwi'n siŵr bod sawl un o'n yma wedi dechrau i osef i yn y prifysgethau as y tywel weld y dosbarthiadau sydd wedi bod i nes ymlaen. Sure, a lot of people already from the seat in Castell our grandson ready for that senior bob style. Wedi rheoli, meistroli ac arwain yn fendigedig, Ellie Curwood o swydd Lincoln, sydd yn Pencampwriaeth y Trinwyr Ifanc fan hyn yn y Sioe Frenhinol yn 2023. Dwi'n ystod yn dod fewn, so i ddim yn ei dri yn eich. Wedi rheoli, meistroli ac arwen yn fendigedig, dyma ni Ellie Curwood o swydd Lincoln, Pencampwriaeth y Trinwyr Ifanc yma yn y Sioe Frenhinol yn 2023. Llongyfarchiadau mowr iawn i Ellie. Well, Ellie Curwood, hot off the press, our champion young handler for 2023. Llongyfarchiadau mawr i chi. How are you feeling? Pretty surreal, really. I just came for a run around. But yeah, it's my last year, so I knew I had to go out with a bang. Well, you've certainly done that, and I hear you've come quite a long way for this competition. Yeah, 5 hours from Lincolnshire, but it's all worth it. It'll be an easy 5 hours home. It will, yes. We'll be leaving any minute now to get on the lorry all the way back home. Well, it's going to be a great journey home. Many, many congratulations to you at Llongyfarchiadau. Thank you.
Odi, mae wedi bod yn fore a dechrau prynhawn gwych fan hyn yn y sioe frenhinol ar ddydd Mercher i ni am gael hoi bach am y tro, ond newch yn siŵr eich bod chi yn ail ymuno gyda ni ar gyfer cystadlu mawr y prynhawn yma am 20 munud wedi 2. Meirch yr adran dy, fe fydd y prif gylch yn barod ac ar agor. Welwn i chi bryd hynny.